¿Qué será esa bulla? ¿No escuchaste? Sí, Miqueas. Son los pastores del valle, que al son de sus panderetas celebran algún suceso. Pues será suceso de fuerza. Para que antes de la aurora celebren de esta manera. Oigo la voz de Rubén. Sí. ¿Y la de Isaac? ¡Qué jaleo y qué algazara lleva! Creo que viene. ¿Por qué lado se acercan? Escondámonos. Pues yo voy a ver dónde van. ¡Sigamos! ¡Viva la fiesta! Pues estaba bien dormido. No sé si habré soñado, mas juraría que he oído cantos, algazara y ruido que cerca de aquí han pasado. A ver, a ver. No se escucha nada. Sí, sí, no hay más, soñaría. Y está la noche avanzada. Aún sin colchón ni almohada, qué bien aquí se dormía. Y pícaros gritos que oí aún zumban en mi cabeza. Volveré a dormir. ¡Ah, sí! ¡Ah! ¡Qué bien estaba yo aquí! ¡Qué cómoda es la pereza! Duerme el pastor muy tranquilo, sin sospechar mi presencia. Mas yo sabré con mi ciencia ponerle el alma en vilo. ¡Despierta, mortal! ¿Quién va a estas horas? ¡Alza presto, mil rayos! ¿Ay, quién será? ¡Despierta ya, te he dicho, sin excusas ni pretextos! ¿Y si yo digo que no? Te arrepentirás. ¿Qué es eso? ¿Me amenazas? Pues no oigo. Bueno soy yo. Pues te hará oír Belcebú. Dios santo, Dios eterno. No temas. Seré tu amigo si me prestas un abrigo contra el frío del invierno. Si quieres, mi cama es esta. Y te doy cuanto poseo. Está bien. Pero qué feo. Si parece un perro de presa. ¿Tú me conoces? No, ni ganas. Pronto me conocerás y en breve te sorprenderás de los prodigios que haré. Aquí, donde tú me ves, pobre errante y fugitivo, todo el mundo es mi cautivo. Puedo volverte al revés. Te ríes, mal repara. ¿Qué has de objetar? Que si lo quieres cambiar, has de empezar por tu cara, tío feo. ¡Infeliz! ¿Puedo yacer en los inviernos severos
montes, valles y senderos al punto Y reverdecer. me pediste un abrigo contra el frío. No te creo. Verás. Creo lo que veo. Pues verás cuanto te digo. Perdóname, solo de ti deseo que en paz me dejes y que al momento te alejes largo, muy largo de aquí. Me iré, mas cuando cumplida deje una gran misión. Pues me debes el corazón, el alma y también la vida. Habla, echa por esa boca, que ya no te debo nada más. Mira, mancebo, que tu arrogancia es muy loca. Mira que no me conoces y que te pierdes, discurro. Si no te vas, traigo el burro y que te dé un par de coces. Ah, el burro. Manso animal que en fiera está convertido. Helo allí, pobre borrico. Yo estoy dormido, yo sueño. Abras tu mal. ¿Y mi burro? ¿Vas creyendo? Miqueas, Rubén, a ser. Mucho más te han de asombrar las cosas que vayas viendo. ¿Cómo que debes decidir si mi amigo quiere ser? Pues yo te puedo conceder cuanto tú puedas pedir. Palacios, jardines, fortunas, grandes talentos, arte, talento y bellezas de los humanos confines. Yo que en los aires penetro, yo que sujeto a mi ley desde el verdugo hasta el rey, de la cuchilla al cetro. Yo al pobre puedo trocar en magnate poderoso, al infeliz en dichoso y al soberbio avasallar. Yo soy el dueño del oro, el mundo acata mis sentencias, los hombres me deben la ciencia y el avaro su tesoro. Y todo el orbe contento entre festejos me aclama y por doquier se me llama y piden mi camino. También debes pedirlo tú, pues tengo mágicas llaves. ¿Y quién eres tú que tanto sabes? Mírame y no sobresaltes. Soy Belcebú. Aparta de mi presencia, vil perverso. Tú has de huir y doquier te ha de seguir tu burro. ¿Dónde huyo? ¡Ay, piedad! ¡Ay, que me mira! ¡Ay, dónde huyo! ¡No te ¡Corro! llames, ¡Miqueas! Rubén! ¡Rubén! ¡Anda, dragón, que ya es tuyo! Si el poder del paraíso no ven con mi dura guerra, antes de verme sumiso, incendiaré, si es preciso, toda la faz de la tierra. Corrí al acoso sin tino, pero al fin ya me dejó. El monstruo aquí me tocó. ¡Gran Dios! ¡Sí soy un pollino! Ay, y hasta siento, a mi pesar, por la hierba ciertos goces. Me dan ganas de dar coces y ganas de repugnar. Dios mío, qué situación. Porque quien verá sin que seas hombre, un asno que ha sido hombre y que conserva su razón. Porque yo sigo sabiendo todo lo que antes sabía. ¿Me atacó alguna manía? ¿No será que estoy durmiendo? ¡Ay, no duermo! El monstruo alado era real según discurro. Es muy cierto que soy burro, pero soy burro ilustrado. Maldito de Satanás que en tal desgracia me encierra. Si tantos hay en la tierra, ¿por qué ha hecho un burro más? Ve, Dios mío, lo que aquí hizo el demonio conmigo. Compasión para un amigo que te ama y espera en ti. Gracias a Dios. Mas ¿quién será el despiadado que desoyendo mis quejas tiraba de las orejas? ¡Gran Dios! ¡Sí me las han quitado! Aún siento aquí un importuno hormigueo, un escozor
Ay, duele mucho, Señor, que lo desasnen a uno. Oh, gracias, Dios eternal. Bendito sea tu nombre, pues truecas de nuevo en hombre al que ya era un animal. Con eterna gratitud tus favores pagaré, y siempre bendeciré tu piedad y tu virtud. Aquí está Zabulón, la nueva démosle. Por lo que veo, la ignora. Si no te explicas, Justo después que se la demos. La virtuosa María, Azucena del cielo, va a contraer esponsales con el dichoso soltero descendiente de David que se elegirá en el templo. dispensa, Jacob, yo no voy. Indigno me considero ser esposo de la hija de Ana y Joaquín. Igual pienso, porque si un ángel es ella que se vino de los cielos, venga otro ángel a su hogar y el paraíso de nuevo se habrá formado en la tierra. Pues yo sí que marcho al templo. Porque si Dios me regala esa azucena del cielo, mi casa será un jardín plantado por el Eterno. Calla, soberbio. ¡Orgulloso! Te tienes por un portento de santidad atrevido. ¡Mentecato! Majaderos, si no os calláis, cojo el palo y aprenderéis lo mismo. Calma y pala, pastores, pues según yo considero, el renunciar de vosotros y tu vehemente deseo, todo es por la admiración que os produce el gran portento de santidad de María. Pastores, vamos al templo, pues se anuncia un gran milagro, según dijo el mensajero, para hallar al santo esposo que de María ha de serlo. ¿Un gran milagro? Un gran prodigio. Por ella, cuánto me alegro. A ver, pues, la maravilla. Corred, que os sigo al momento. Pastores, Por vida de vamos Morelia, al templo. ¿Qué será lo ¡A que equiparnos!